puthot arjupon thu sinang nang tumhan ke than ponji ning hang bangela lo 13 round na bange boga jana longke BJP tum 57,896 vote dong lo lapen Congress atum 26,391 lapen AS DC atum 1100 tu lapen GSP atum 2,117 penan part APHLC atum bangke 30,745 vote long ponosita BJPC leading mate high pono dakta son thaksi DFLA bang ta son dak thaklo ada 30,000 long ponlo BJP tum lapen adun thu bangke APHLC tum sidun lo bangke 25,000 abata person sinong lo penan part no na matla kadok ave around pen lakhadam lo pulutang te no na mat BJP pen candidate Omar Singh Tisosi 84,000 pen high pon bom lo pen total kado we 2,01,818 vote long lo pen adun thu Jay Kathar si arang sidun bom lo bangke 1,17,791 vote pen long lo asila puson dak thak sinang dum bhanili nang update pon bom pon nang dhanang par jupon bom pon nang paklang nang litum delegate hanalam arjupon bom no pen on anang litum phanang paklang pon bom po sino no mat a report kilong kilam si tole